Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 29 ciq kèní 32 ciq høq tāshìlv́m wàí. Yona mvshv́r pvlá vsvng luksukrì kø̀m ráì dvgvp Yesu tǿlpushì nø yadø wae. Yamvrøl nø mvgvm we tiq mvrøl í nø angmaqí nø shálv́m mvshv́r pvrá wa láòe. Iwe Yona mvshv́r pvrá wa mv-í nìnø dvgá mvshv́r pvrá kapv̀n gø angmaq svng mvzílv́m íe. Niniwe vsvng rì dvpvt Yona nø mvshv́r pvrá í yv̀ngì døni vsvng angcè pè gø yamvrøl cv̀rì dvpvt mvshv́r pvrá í longe. Kangíò we angni taq tvnuni koqkv́m mè bung long nø yamvrøl cèrì svng yamvrøl cèr svng kàrvt lú ngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zøtnøt kàrì tāshì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtang dòng kèní dì yv̀ngì. Èyv̀ngnøng Solomon mvdv̀m téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kangíò we angni taq Niniwe vsvng rì rip long nø yamvrøl cèrì svng kàrvt lú ngòe. Kadø íe wani angmaq nø Yonaí dvshvngò kà svng tā nø nøt língshì yv̀ngì. Èyv̀ngnøng Yona mvdv̀mø téring we tiq pè yayv́ng v̄le wae. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.